Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelnya Mas Muklis. Kali ini saya akan memberitahukan cara pengobatan ayam ngorok ya. Ayam ngorok yang juga disebut juga CRD seringkali menjadi penyakit pada ayam ya. Nah, sebelum melanjutkan ke pembahasan selanjutnya, langkah baiknya yang baru bergabung silahkan tekan subscribe-nya agar kami semangat bikin konten-kontennya ya. Sebelumnya ayamnya dikorok dengan bulu ayam ya, agar lendir-lendirnya bisa berkurang. Nah, seperti itu cara mengoroknya. Lendirnya banyak sekali ya lur. Nah, itu yang membuat ayamnya menjadi ngorok. Lakukan terus sampai dirasa cukup bersih ya. Dan kalau sudah dirasa cukup bersih ya, kita ambil 1 siung bawang putih ya. 1 siung bawang putih kita tumbuk ya. Kita tunggu sekiranya bisa masuk ke mulut ayam ya. Pakai hulek-hulek bumbunya lur. Ini sudah ditumbuk ya. Lalu disiapkan ayamnya agar dimasukkan ke mulutnya ya, biar bisa sembuh 1 sampai 3 hari insya Allah ya.
ini ayamnya ngoroknya sudah sangat parah ya, lendirnya banyak sekali, dan alhamdulillah sekarang sudah mulai membaik ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.